Hjólhestar. Búrum, búrum, búrum. Yrkjarin Viktor Valborgsen er 30 år gamal, ættaður úr Sørvági og flutti til Havnar som 14 år gamal. Han flutti til Havnar fyri að finna sína lívsleið innanfyri hugvekjan. Eydnan hevur tó ikki verið við honum enn. Ég hef alltid hildið mig vera en ölja frejaligan jarbundna person. Langu tæ var lítil, einu tvei ár, ei pappa til að fyri að taka mig víta hann for að spaka sinna vanlíu og gerandu skongutúrar í Sørvági. Ég prata á vítum bæði allt og annan, konufólk var þetta efni ég menga var hagst á listan. En gó ein verð konuna som ekki vilja fund, því ég var takna og skilta. Nú er fluttur, má ég finna mér við sjálfur í havnina, genga munar egn og lægi. Vi plattu alltid hitt etter grintinni þá hún vegar. Men det var alltid dumt vel að suttja grintinna færa inn etter fjörunum og spik og eple smakkar ótrúlega vel, men tvörstu smakkar af helviti til. Om það liggur fyrir, ég eti ég bara spik. Hini bötninni spaldu alltid bolt og blikka, það held ég vera klikka. Nei, mér var alltid hóa best að nöyta sansina. Summa tugir hef ég hóa að suttja. Ærar hef ég hóa að nesta. Vi kvörst lukta. Og okkur tói kemur fyrir að du nøyti smaksansin. Men leggja skal að træta sansin kunnu vera svigalegir. Just som lúfi. Lúfi kan æsni vera svigalegt og ívasamt. Ja, vi kvörst er tömt og ongin erir. Það kan látast að vera nega til ikki er, svo ekki út som okkurst, men ikki vera. To be or not to be. Be to or be to not. Men det är det sista enda bara to som rävor. Att roa, han rävor, han rådde. Ja, det är allt kämpla, allt tjänsta som att det är den enaste i heimnum som dora bänta. Jag ser nog inte ystingarna sig om är lojt i ånd. Då som ett lepsi som lajla, rist patter i bäg, hött och rejv. Det är inte tespligt att ymynda sig. Bössi, ja, hvað vita þær það, ef það segja minna sjöstu, og svo allir þessu nudju ennstu sannsynu sem við taka til okkur, það var ekki tjöt, ungan merkheldur, tvúi sigi, tvúi voru. To be or not to be your boyfriend, well, I choose not to be. Svo er þessum, call me, perhaps call me. Men það er ekki bara útlanda þig gæla. Færa frá bygg til búi, þær vita ekki að flýta, svanka, danka, kalla sig gangstarar, hafa það sjá munna sjöstu. Þær setja skomma östing, ekki bara fyrjun, menn og í öllum heiminum, og ekki tjöt, ekki innilít yfir höfur, og svo lengtu frá listalit. Nei, lengtu frá listalit. Æja, og í sista enda er það bara þú som rævur. Æja!